Always be true. Pero ¿cómo va a estar ahí dentro esa vaina? We let our love get lost in the rain. Now we are waiting for love to live again. Holding on. Solamente doy vueltas. Solamente doy vueltas en la habitación. Les escucho el sonido que me rodea, de las cosas que estorban, la propia conciencia que me habla. Y escucho los versos en cada latido de mi corazón. Sí. Siento la energía de las cosas que me rodean. Siento la energía de muchas cosas. Incluso mi propia energía siento que se pierde y se entremezcla con las energías ajenas de las cosas malas que veo. Y yo, mientras, siento que se descarga un poco de jazz en mi alma. Siento que mi alma se restablece con calma y quietud. Sí, y así quizá parezca un estúpido, pero mi alma está esculpida. Pero no creo en fantasías como Cupido. Así siento lo que debo de sentir, lo que soy, lo que quiero ser. Y no me inmuto por cada minuto en el que computo las palabras cuando disfruto. Cuando no discuto. Sí. Y así, los ruidos se mezclan con los sonidos. Así las palabras son las que se hacen uniforme en la forma informal cuando me expreso. Y quizás, cuando expreso algo, quizás no quiera significar nada. Al mismo tiempo, quizás quiera significar el mundo y todo lo que soy en sí. Entonces, ¿qué palabra debe decir el reflejo cuando se posa en el espejo? Queriendo decirme algo mientras me señala. Entonces, ¿qué es lo que somos? ¿Qué soy yo mientras hablo? ¿Qué soy yo mientras me desnudo cuando me expreso? ¿Qué es la vida? ¿Qué es el universo? ¿Qué son mis versos? Mis besos perdidos. Infinitos, efímeros, sonidos, en oídos sordos. Y yo como un loco en su lecho de locura se pierde en la urbe. Sí. Y así siento las cosas cuando debo de sentirlas. Y hay cosas que dejo de sentir cuando no debo de sentirla. Sí, aprendí a morder la mano de quien me alimenta. Aprendí a morder la mano de quien me alimenta. Eso es cierto. Cuando el que me alimenta tiene malas intenciones. Eso es verdad. Eso hay muchas cosas que el mundo no comprende. Y no puede comprenderlo. No podrán hacerlo nunca. Sí, ni siquiera yo mismo conozco la infinidad de mi infinito dentro de mi cuerpo. Infinito. Sí. Y siénteme, escúchame, siéntate, siéntete. Disfruta, es un minuto. Solo un segundo en el que respiras. ¿Quién sabe si en el segundo número 10 te mueres? Nadie lo sabe. Por eso disfruta de este segundo. Cuéntalo. No sabes si hay un mañana o no. Escucha los sonidos que emite tu conciencia cuando haces las cosas.
Escucha lo que dice el corazón cuando habla. Él nunca te engañará. Él es tu propio Dios en ti. Entonces, ¿de qué estás tú hecho? ¿De qué estoy yo hecho? ¿Qué somos? Simplemente somos materia que se desplazan por la tierra. Y así como la esfinge me torno como una simple quimera. Así, ardiente como fuego metido en guerras, con el tiempo en mis guerras internas. Y conozco el bien como conozco el mal. Sí, he probado un poco de ambas aguas. Entonces, dijo Dios al principio, ahora el hombre es como nosotros. Entonces, ahora yo sé lo que es sentirse como se siente Dios. Cuando comprende todas las cosas. Y el mismo simple Salomón decía que el simple hecho de adquirir sabiduría también es añadir dolor en tu alma. Ahora yo siento lo que es el dolor en mi alma. Porque comprendo las cosas. Y así doy vueltas y sigo dando vueltas. Como el mundo así sigue girando lentamente. Nadie lo siente. Nadie me siente. Porque simplemente pueden creer lo que con sus ojos pueden ver. No pueden ver más allá de lo que está en esta simple pared. Mundo. Lenguaje del mundo. Hablan los poetas moribundos o vagabundos. Simple hecho de arte. Sí.